আমি খান ইটো ভিডিওতে আধাৰ কিনা আপডেট কৰিব ৰিনিউ কৰিব ইটোলা চাব ভিডিওটো নিজৰ বা কৰিছে গলে 1 টাকা বি না যাব এজেন্সি দি যাই কিনা কৰিছে গলে তো obviously পইচা তো ফি তো চাৰ্জেস তো লাগিব সব প্ৰাগে ডেসক্ৰিপচন তে আছে লিংক তো আধাৰ লা ওয়েবসাইট লা তাতে ক্লিক কৰিলে সিটা ইনা খুলি কিনা আহিব দে ইনা খুলি কিনা আহাতে আউনিয়ান ইটো লগইন কৰি কিনা আছে না ইটোতে ক্লিক কৰিব ইতে আমি হান ইয়াতে নেক্সট পেজ তে ইয়াতে ওপৰতে আধাৰ নম্বৰ হালিব নিচিতে ক্যাপচাটো ফিল কৰিব যোনটো ক্যাপচা বক্স তে আছে ইটো লৈ না ইয়াতে ফিল কৰিব লগইন উইথ ওটিপি কোৱাতে ক্লিক কৰিব আধাৰ লগতে কোনটো ফোন নম্বৰ লিংক আছে তাতে ওটিপি আহিব ইটো ওটিপি লৈ কিনা ইয়াতে নিচিতে ইন্টাৰ ওটিপি কোৱাতে ফিল কৰিব দেই নেক্সট ইনা খুলি কিনা আহিব কোনখান আধাৰ আপডেশন কৰিবলৈ ওলাব তাখানটো ইয়াতে ওপৰতে দিখাই কিনা থাকিব দে your আধাৰ needs document update কৈ কিনা থাকিব কোনখান আপডেট কৰিবলৈ নাই আপডেট তো ঠিকই আছে অলৰেডি আপডেটেড আছে তাখান কি ন ওলাব হসি গলিবে আপডেট কৰিবলৈ খান কোনখান আছে তাখান কি না ওলাব ইটো পিছতে আমি নেক্সট ক্লিক হিয়াৰ কৈ কিনা আছে ইটোতে ক্লিক কৰিব নইছে গলি নিচি ওলাৰে ডকুমেন্ট আপডেট কৈ কিনা থাতে আমি ক্লিক কৰিব কোৱা নিচিনা নিজৰ কৰিব পাৰছি গলি ফ্ৰী ব্ৰা এজেন্সি দি চাইছে গলি ফিস দিবলৈ ওলাব আৰু ইটো ডেট তো June 14 তাকি আছে ইমান তাকি ফ্ৰী ইটো বাসিটো আৰু চাৰ্জেস লোৱা স্টাৰ্ট হৈ যাব আৰু ইয়াতে যোনটো ডকুমেন্ট আপডেট কৰিব দুইটা লাগিব আইডেন্টিটি প্ৰুফ এড্ৰেছ প্ৰুফ যদি আউনান ভোটাৰ আইডি থাকিছে গলে আইডেন্টিটি প্ৰুফ এড্ৰেছ প্ৰুফ দুইটা বি ইটোৰ পৰা চলি যাব ভোটাৰ আইডি নাই কৈছে গলে তো আউনান আইডেন্টিটি প্ৰুফ তো পেন কাৰ্ড চলাব পাৰে নেক্সট এড্ৰেছ প্ৰুফ তে ৰেশন কাৰ্ড হলিবি চলাব পাৰে ডকুমেন্টস তো বেছি আছে ইয়াতে আৰু আউনান যোনটো ইটো identity proof আৰু address proof la documentation update kuru upload kuru na idu to aadhaar card logode matching hobo lagi de mismatch no hobo lagi mismatch hoise gole awunan idu awunan la aadhaar update to napara hoi jabo ina na minimum 2 MB hobo lagi de PDF JPG kuntu hoise gole 2 MB opor hoise gole to idu upload kuru naparbo ide documentation khando kina update kurbo how it works it one sob tigina ase awunan idu phal bar sabi ভাল বা বুৰিবি ইটো বেছিৰে ইয়াতে নিচিতে ৰাইট হ্যান্ড সাইড তে নেক্সট কৈ কিনা থাকাতে ক্লিক কৰিব এতিয়া আমি ইয়াতে আধাৰ হোল্ডাৰ কোন আছে কোন লা আধাৰ আছে তাই লাগা পুরা নাম খান ওলাই কিনা আহি যাব এতিয়া ইটো ভেৰিফিকেশন স্টেজ আছে ইয়াতে পৰা নিচিতে স্ক্ৰল কৰিব নিচিতে আইছি গলে ইয়াতে চেক বক্স আহিব ইয়াতে চেক আউট কৰিব দে আই ভেৰিফাই that the above details are correct ইটো চেক আউট কৰা পিছতে on the right hand side next কৈ কিনা আছে নিচিতে ইটোতে ক্লিক কৰিব এতিয়া আমি হানকে next page তে next interface তে guidelines for uploading documents কৈ কিনা আছে ইয়াতে ইটো guidelines পুৰা দি কিনা আছে আউনান ইটো ভাল বা চাবি এতিয়া ইয়াতে আমি হান নিচি वाला দে প্লিজ আপলোড proof of identity কোৱাটো POI ইটো কি আপলোড কৰিব কৈছে গলে আগেতে কোৱা নিচিনা ভোটাৰ আইডি কাৰ্ড থাকিলে ভোটাৰ আইডি কাৰ্ড দুইটা দিবি ইউজ কৰিব পারবো এড্ৰেছ প্ৰুফ দিবি নাই কৈছে গলে আপুনি নেদে পেন কাৰ্ড আপলোড কৰিব ইটো নিমিতে আপুনি নেদে ৰাইট হ্যান্ড সাইড তে ড্ৰপ ডাউন এৰো মাৰ্ক তে ক্লিক কৰিব ইটা ইয়াতে পুরা ডকুমেন্টেশন লাগা লিষ্ট খুলি কিনা আহি যাইছে ইটোতে আমি স্ক্ৰল কৰনা নিচিতে আইছে গলে পেন কাৰ্ড অৰ ই পেন কাৰ্ড কৈ কিনা আছে তো আমি ইটো পেন কাৰ্ড অপশন তো সিলেক্ট কৰিব ইটা ইয়াতে যোনটো পেন কাৰ্ড সিলেক্ট কৰা পিছতে ইনা খুলি কিনা আহিব ইয়াতে documentary laga advisory advice digna ase read kurbi puribi nichite okay kwade click kurbi yate main jani ule ekta do chuntu pen card auni han click kure ase na screenshot nolobi scan kurbi front back both side scan kurbo scan kora bisire pdf te convert kurubo de front side bi back side bi tuida bi ekta page banabo pdf te etu khali apni front side ekla upload kursi gole etu reject kurubo both side upload কৰিব লাগে ইটো নিমিতে একটা PDF ফাইল বনাই না আপলোড কৰিব আপুনি নেতে ইটা আমি খান আইডেন্টিটি প্ৰুফ POI লা কাম খতম হৈছে ইটা এড্ৰেছ প্ৰুফ লাগাতে আহিব নিজিতে স্ক্ৰল কৰিছে গলে ইটো আহি যাব সেম ৰাইট হ্যান্ড সাইড ড্ৰপ ডাউন এৰোতে ক্লিক কৰিব আমি খান সেম as before ইয়াতে পুরা মেনু খুলি কিনা আহি যাব দে ডকুমেন্টেশন কি লাগে স্ক্ৰল কৰিবি আপুনি টপ টু last tak awunan sabi tade awunan ration card thagisi gole ration card halibi yate ration card hale ole ase voter ID card thagisi gole agete kwa nisna pot identity te awunan itu use koro pare ita ame yate ration card select korbo ita yate chuntu documentation laga advisory disclaimer dia ase itu bhal ba puri gina nichite okay te click korbo ita bi arbi same disclaimer dia ase itu bhal ba sabi chuntu awunan address proof of address laga documents dia ase itu to aadhaar logate same match hobo lagi ko ase dei itu sabi match noise gole accept no korbo dei match hoise gole awna nichite okay te click korobo pare proof of address accept korise yate napahoribi dei itu awna chuntu PDF holibi JPG
JPG itula size to 2 MB exceed no hobo lage de 2 MB la nichi hobo lage eta de documents tuita be ami thik tak upload kori dise tahan accept kurse ami yate chuntu right hand side lower de chuntu next koi kina ase etu de click kurbo eta de pop up ekta ahi jaise chuntu pop up de ami han ke confirmation mangi ase demographic details na authentication to exactly ami khan tise gole ami han ke okay de press koribi ko ase ami han yate chuntu okay ase etu de click kori dibo itia ami khan yate application process complete hoise itia ami han application submit kuro nimite yate chuntu right hand side lower de niche te submit koi kina ase etu de click kurbo finally yate chuntu ami han application Aadhaar update kurse etu success hoi jaise success hoise koi kina yate dikhai ase highlight kore ase itia yate niche te chuntu acknowledgement download acknowledgement koi kina ase na etu red border ba dikhai dia etu te ami han click kurbo itia yate etu chuntu acknowledgement slip ase ina download hoi kina ahi jabo etu auni laga file de thakibo de documents te download te auni tade check kuru pare yate Aadhaar number ahi kina ase SRN number ahi kina ase service request na etu han sob ahi kina ase invoice kan pura ahi kina ase yate niche te aro yate sabi chuntu holder la naam ase tai gibi tier sandila koi kina likhi kina ase your document update request na etu han sob number di kina ase to itu nisina ami han nichor laga Aadhaar do nichor ba update kuru pare ami han itu man sosta kam do kuru na pare kina agency khan de jaise moi osorde aise gole moi bi service charge lobo fee lobo alak jaga de Aadhaar enrollment center de jai kina itu update kursi koile bi charges aro fees khan do lobo moi logate update kursi gole to phara do ne phelabo baji jabo phara do hoise gole bi enrollment correction center de update kuro bole jaise gole including awanian fair up and down phara edo han bi jabo to idu na kile moi edu khan video ani ase kosi gole na nijor bra para do nijor bra kuro lage awanian edu khorde bohi kina 5 minute ti kuri kina khatam hobole la kam de awanian edu enrollment center pisare kina jaise gole bi 300 400 kharcha hobo ami logode ahe kina kursi gole bi 100 200 300 kharcha hoi jabo na itu nimite itu paisa do ne phelai kina pajabi nijor bra kuru bole kosis kurbi itia aro awanian edu submit kora logi logi awanian ke SMS ahebo ki likhi kina ase sob sabi within 1 weeks awanian la edu updation to hoi jaise gole hoise juti hoa nai kosi gole message ahebo de hoa nai gole hoise gole be edu 99% cases te edu hoi jai de no hoi kwala no yate successful hobo lagi juti awanian yate documents tuita update kore ase na edu update kora to etu thik hoa nai kosi gole yate brai reject kurbo holibi kita yate brai reject no kore kina takan accept kurbo ina hosi gole awanian la etu updation to hoi jabo no hoi kina no bohibo etu bi ekta koi di ase aro etu yat rakhibi de file size to 2 MB laga nichi hobo awanian etu PDF converter online na ina na etu compressor etu khan bi use kuro pare koi kina amen aji yate khotom kuro dei cho